Warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Mateor. Salam hangat dari saya. Salam olahraga dari saya. Kan punya Poin. Salah itu, ah, gua gibang juga itu punya gua. Ada juga gua. Salam olahraga dari saya. Oh, berarti gua salam dari Mateor. Nah, itu. Komedi. Salam juga. Apa katanya sih? Ah, itu gua juga bingung. Komedi, salam komedi maksudnya. Oh, iya. Hei, perkenalkan nama kamu. Dikarenakan penonton belum ada yang kenal kamu. Oke. Nama saya Tino Prakuso. Oke, celana orang gila. Saya yang jadi orang gila. Oh, kamu yang jadi orang gila. Betul sekali. Kamu kenal Gaban nggak? Itu saya yang main, Bang. Oh, itu yang main. Iya. Hebat lu, banyak perannya. Nah, iya. Hebat berarti dia. Ah, itu lo yang ngubur-ngubur setero bawa pacul ya? Ya, salah siapa? Dia nyolong rokok saya kok. Lu bagaimana sih, rokok orang lu colong? Lah, gua disuruh no sama dia no. Lah iya, dia yang nyuruh. Oh, dia yang nyuruh. Itu untung kagak ketangkep. Kalau ketangkep, udah jus jus jus. Habis ya? Habis. Wah, kagak beres nih. Nah, lihat ya, lihat ya. Lihat ya. Iya. Ultraman Tayo. Oh, lu yang jadi Ultraman. Iya, Bang. Ah, bener canggih nih orang. Lah iya. Bener canggih lu. Ya, di gubuk gua ada orang gila. Tapi lu di sini jangan nakal ya. Kagak, Bang. Sini mah enak. Apanya yang enak yang nama di gubuk? Komplit. Komplit. Ada Opi, ada Oko, Apa lu betah ya? Ada Icang, Oh. ada Mbutang. Iya. Jadi suka aku. Oh, gitu. Pantes Akal, aja. kakal, kakal. Iya. Bener orang gila ini. Atuh ya. Ambil. Ambil, ambil atuh mah. Semua aja ya. Lah jangan, emang lu kudanil makan pisang sampai setandan. Ya udah, satu Nah, aja. tinggalin gua juga mau itu. Om ganteng mau rambutan? Gak mau lah. Jangan nih. Batu, nggak boleh. Wah, itu Bisa mah aja lu. Akal-akalan dia wae. Ya tuh nih, tuh. Ah, lu makan aja lu, ntar gua tinggal ambil sendiri. Komplit ya. Tambah buka aku di sini. Nah, sekarang ada buahnya. Eh, lu kenal si Gimin nggak? Gimin yang mana? Lah, itu yang kumisnya baplangnya kayak kayak Sarming. Yang itu yang suka bawa joran, bawa pancing. Oh, itu aku. Wow. Oh, Yang pakai topi ini kan? Iya. Itu aku. Iya, tapi lu jangan galak-galak. Masa tukang soli bilang teroris? Gimana nggak galak? Mukanya aja kayak begitu, mencurigakan kok. Jangan begitu. Sebagai warga yang baik, itu harus selalu mencurigai orang-orang yang perlu dicurigai. Oh, begitu. Contohnya tukang sol. Itu perlu tak curigai. Tapi kan lu kagak tahu artinya tukang sol. Artinya mukanya aja udah kelihatan gitu kok. Eh, lu jangan ngeliat mukanya, Bu. Kayak teroris. Ah, bener lah. Ya, si Timbul gimana kabarnya tuh bocah ya? Lah, emang belum kemari juga dia? Belum, tau nyampe tau kagak. Enggak WA emang. Itu dia, WA kagak. Nelpon kagak. Dia lagi ngurusin saudaranya kali di Gunung Semeru sono. Iya kali yang anu ya, Iya. yang keluar lahar itu ya. Iya. Lagi repot kali dia. Bisa jadi. Ngomong siapa? Kagak, gua ngomongin si Timbul, ini belum kemari-mari. Orangnya lagi ngerokok. Lagi ngerokok. Oh, Ngerokok di mana? ini di sini. Nih, Timbul. Buset. Oh, lo nyari si Timbul? Lah iya, Bang, saya juga jadi Timbul. Hebat juga bener lo. Lah iya, Bang. Tapi nggak enak, Bang, jadi Timbul. Nggak enaknya? Disuruh-suruh mulu. Saya tidur di sini aja kagak boleh itu sama Si Teor. Teor. Oh, lah bisa begitu? Nggak tahu, saya pernah mimpi di sini nih. Saya jadi dirut. Kayak gini nih. Dari sono tak panggil, "Weh, Mak, sini." Tak suruh berdiri di sini. Tak suruh angkat kaki satu gitu. Lah, galak juga lo mimpi lu. Iya, tapi saya nggak berani, Bang. Oh, gitu ya? Iya, ya yang nggak gaji saya. Oh, iya. Action doang, Bang. Oh, gitu ya? Iya. Makanya yang suka ngelawan sama Berut mah. Kagak, Bang, itu kan cuma dalam mimpi. Aslinya mah kagak saya. Oh, begitu ya? Ya, Dirut kan yang gaji saya, Bang. Oh, iya. Begitu. Jelek-jelek gitu juga dirut saya, Bang. Orangnya baik. Oh, iya. Jelek-jelekin dia sementara, nggak apa-apa dah. Oh, iya. Temenan. Aduh, Mas. Apa? Perut gua jadi kagak enak begini ya. Si Tedeng makan rambutan, perut gua yang mules ini. Sakit perut kan lu. Tahu. Keadaan cuaca apa kali ya?